Caan ṭha in hmantertu kan Pathian hmasa bik ah hmin sunglawi seh. Cuihsin ENM hnaṭuantu pawl duhsaknak ka vun co khal kha lungawinak tumpi ka nei ti kha run rel ka duh i, cuihsin ṭongṭhimnak in an rak ti ṭheu. Arpi riahsia sava lungawi an ti vekin caan thiahmi ah khan amah hrangah cun nuam lo zet ding, cak zet si in sim thei lonak boruak te um ruangah kha si i, asinain keimah lamah le ka lungawi zet, Pathian thuthang ṭha sim kha a har zet, caan pek a har zet, i vek caan tete i thazaang von pek awk kha si i, tuizan caan ah caan ka ngah kha ka lungawi zet ti kha run rel hmaisa ka duh. Cuihsin ka ṭong nan thei thei maw? Ka thei lo i, nan ka leng kha nan ṭong kha thlacam dil tete tla kha ka theih lomi tete um i maw? Cumi te kha kan leng a ṭhat lo pang khal le in theihthiam ding kha zaangfah run dil hmaisa ka duh. Cuihsin tuizan caan ah kan dung mino in caan in rak pek ah khan thuthang ṭha ka simmi cu, thulu kan tarmi le kan simmi cu zumnak lawngin rundam co thei kan si ti kha kan run rel i, zumnak lawngin damnak, zumnak lawngin thil ti theinak, zumnak lawngin cahnak, zumnak lawngin huham ti, cumi pawl kha kan co theimi a si ti kha zarhte zan ah khan caan kan run hmang zo i, tuizan ah cuih thu cu kan run peh thotho ding i, kan run peh ding i, khawngsin i thulu run tar ka duhmi cu thlaici ṭha vorh ti kha tuizan caan ah run rel kan tum ding i, cumi kha kan thulu a si ding i, bai hmaisa bik ah run rel ka duhmi cu thuthang ṭha kan theihmi hi kan zum tengteng a ṭul, kan pianthar tengteng a ṭul ti hi a pakhatnak ah thil thupi bik a si tiin ka ruat i, cucu tuizan caan ah hitawk i rak khawmtu khal siseh, kan u le kan nau khal a pakhatnak ah rundam kan si hi a thupi bik a si ti kha tuizan caan ah run nolh sal ka duh. Ziangahtile tuisun ah sermon tun kan ngai zo, kan nunnak hi a tawi tuk. Tikhu vek a ti, mero vek a ti, phenthlam vek a ti, thiamfawh khung vekin a rang a ti, hrampi vek a ti. Cuvek pawl kan nunnak a si i, curuangah ziangti vekin kan va thi, kan nunnak a va cem va si khal sehla, kumkhua thihnak, veihnih thihnak kan luat theinak dingah zumnak, rundamnak kan neih kha a ṭul a si ti kha run rel ka duh. Cuihsin kan nun lai rori ah rundam kan si kha a ṭul fawn. Kan thih hnuah rundam duh rero khal sehla, rundamnak sangka a ong nawn lo ding. Cucu tuizan caan ah nang le kei kha rundam kan si tengteng a ṭul, kan fanu, kan fapa, kan u le kan nau khal rundam an si tengteng a ṭul timi thawn tuizan caan ah run rel kan tum ding i, cucu thulu ka run ti zo vekin thlaici thu kan run rel khawm ding i, thlaici ṭha vorh ti kha si ding i ti. Hmaisa bik ah Baibal kan run siar ding i, Baibal keng kan um le caan rak hmang kan Baibal rak nei kan um a si le kha, kan Baibal kha rak kau cio sehla, tuiṭum ENM pawl i an thulu kha Saam 126, cang 5 le cang 6nak kha ka run siar ding. Mitthli thawn thlaici a vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Ṭap phah in thlaici a vorh i a fehtu pawl cu lungawinak hlasak in fangtel thaw in an kir sal ding. Fangtel thaw in an kir sal ding. Tuizan caan ah a Ca Thianghlim a thawk khum ciami kan Pathian in tuizan caan ah a ratu kan zate tlunah a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuizan caan ah cumi thu thawn thlaici ṭha vorh ti thawn thazaang kan run pe aw ding i, kan run sim zo vekin, kan run siar zo vekin, thlaici hi khui ah so an vorh ṭheu kan ti si le, lo ah a si. Cucu Tuizan ah kan ṭhumawknak ding ahcun Luk bung 8 sung ta kha, Luk bung 8 sung, cuihsin Matthai bung 13 sung ti, cuihsin Mark bung 4 sung ta pawl kha thlaici vorhnak thu thaw khan thazaang kan ron pe aw khawm ding ih kan ron rawi khawm vivo ding. Thlaici ṭha vorh timi thaw khan thazaang kan ron la tlang ding. Hitawkah kan hmuh theimi cu a pakhatnak ah thlaici kan vorh ding a si ahcun lo ah thlaici hi vorh ringring a si. Culole lo kan ti lo khalle hmuan ah vorh ringring a si. Cucu thlaici ih umzia le a umnak ding hmun ih umzia kha a si ih, cucu thlaici kan vorhnak dingah a pakhatnak ih a ṭulmi cu pakhatnak ah timlamnak neih cia a ṭul. Cuihsin thlaici kha timlamnak kan neih cia men lawng va vorh kha si lo. Cuih kan timlamnak hmun kha kan thenfai ta a ṭul. Ṭha zet ih kan tuah ta a ṭul, rawl a keuh theinak dingah maw ti a cang thei tawkin kan thianhlim ta a ṭul. Cuih hnu lawngah rawl ci kan tuh ṭheu. Cucu thlaici thawi umzia a si. Cuihsin thlaici kan tuh tikah thlaici kha a thi ta a ṭul. Thlaici kha a riap ih a riap hnu thlaici kha a keuh sal kan ti kei cuti. Thlaici kha a thih ta hnu ah khan a kung a rah, a thi lan ta tinak kha si lo. Cuih thlaici cu a ziam ta, a ziam ralral ta, a sinak a cem ta, cuih hnu lawngah rawl kung ṭha suak thei. Tuizan caan ah nang le kei pakhatnak ah rundam kan si ta lo ahcun Khristian nun, Khrih nun kan nei thei lo lawlaw ti kha a pakhatnak ah run rel ka duh. Curuangah hmasa ah Khrih nun kan neih hmaisa ta lawngah Khristian nun timi kha kan nei thei ding a si ti tla kha hiti thlaici le a tuhnak hmun thaw khan run rel hmaisa ka duh. Cuihsin hitawkah thlaici vorh tahṭhimnak thu a run simmi kan hmuh tikah thlaici ṭha vorhnak thu a run sim tikah hitawkah thlaici vorh a run simnak hi Jesuh Khrih hin Galilee tili kap ah a si. Cucu khui ah kan hmu thei kan ti si le Mark bung 4 cang 1nak ah Galilee tili kap ah Jesuh in a dungthluntu pawl siseh, mi tampi hitawkah hin thu a zirhnak kha, a simnak kha, tahṭhimnak thawi a zirhmi pawl kha kan hmu thei. Cuihsin thlaici cu ziang so a si kan ti si le Luk bung 8 cang 11 ahcun thlaici cu Pathian ih ṭongkam a si a ti. Thlaici cu Pathian ih ṭongkam a si a ti. Cuihsin thlaici ṭha vorhtu, thlaici ṭha a vorhtu cu Milai Fapa a si a ti. Cucu Matthai bung 13 cang 30 le cang 7 ah khan thlaici ṭha vorhtu kha Pathian, Milai Fapa kan ti ke ti. Baibal ih ngan dan vekin Pathian Fapa kan ti khalle a ṭha thotho. Cuihsin Milai Fapa kan ti khalle hitawk ih a ngan dan tein ka run siar ih Milai Fapa cucu thlaici vorhtu a si ti kha kan hmuh theimi a si. Cucu Jesuh Khrih in thlaici vorh tahṭhimnak thu a rak sim tikah tuih kan dinhmun vekin kan run sim zo vekin lo kan thlawhmi thlaici thaw in kan an theihfeng theinak dingah ti, theihfeng theinak dingah vancung uknak thu a simmi kha tahṭhimnak thaw in a run sim. Cucu Jesuh Khrih hi ziangtin so thlaici a tuh ih thlaici a vorh, Pathian ṭongkam a sim kan ti a si le, kan zoh a si le, Jesuh Khrih hin Pathian thu a sim ih amah thu khal a sim, asinain an theithiam lo. Cucu Jesuh Khrih in a simmi thu kha hmaisa bik ah rundamnak thu kha a si. Nan sual sir uhla Pathian zum uh ti hi hmaisa bik ah a ratsan khal minung milai rundamnak dingah a ratsannak thu kha hmaisa bik ah a simmi a si. Cucu a simmi cu hitin kan ṭawmpi theinak dingah kannih in ziangtin Jesuh Khrih hi kan ṭawmpi thei kan ti a si le, amah lala in in fial. Mark lamah kan zoh a si le, Matthai bung 28 lam maw kan zoh, Mark lam kan von zoh a si le, Jesuh Khrih hin mi hmuahhmuah hnenah va feh uhla leilung kil li ah ka thuthang ṭha va sim uh, ka tetti ṭha va siter vingvo uh ti kha Jesuh Khrih a simmi a si. Cucu Jesuh Khrih i thupekmi a si. Va sim uh ti kha a si i, cucu kan sim dingah, kan sim dingah, kan sim reromi cu amah Jesuh Khrih thluntu ṭha kan sinak kha a fialmi hnaṭuantu kan si ti kha hitawkah fiang zet in kan hmu thei. Cuihsin hitawk thlaici a run simmi sungah kan hmuh theimi cu phun li in a run ṭhen. Phun li in a run ṭhen i thlaici vorhtu kan sim zo kha, thlaici vorhtu cu Milai Fapa kan ti zo kha, cuih thlaici cu Pathian thu kan ti zo kha ti. Cuih thlaici vorhnak hmun li a run sim i, cuih hmun li sungah a pakhatnak ah lamzin lak i a tlami, a pahnihnak ah lungsadep lak i a tlami, a pathumnak ah hlingbur lak i a tlami, a palinak ah leilung ṭhatnak i a tlami thlaici ti khan in sim. Tuizan caan ah cumi cu kan run zoh khawm ding i, a hmasa bik ah run zoh khawm ka duhmi cu thlaici kan tuh a si le hmaisa bik ah thlaici kan run zoh ta ding. Thlaici kan ti tikah tuih kan lo thlawhmi men a si lo. A pakhatnak ah thlaici kan timi rero hi kan zoh a si le Pathian thu a si. Nitin kan nunnak ah Khrih bang i nung ding, nitin kan nunnak ah ṭhatnak, dingfelnak, thianhlimnak khalah cuti khan feh viangvo i amah Jesuh Khrih zoh phah in, kan lu a simi Khrih zoh phah in cuti feh viangvo ding, thlaici tuh viangvo ding kan si ti kha tuizan caan ah run rel ka duh. Cuih thlaici cu tuihsun ah nang khal na tuh i kei khal ka tuh. Cuih thlaici kan tuhmi cu kan at leh tengteng ding a si. Hitin kan run rel a si le kan tuhmi kan at ding. Thlaici ṭha, thlaici ṭha vorh ti, thlaici ṭha tuh. Thlaici ṭha a vorhtu kan si le thlaici ṭha kan at ding ti kha a si. Cucu tuizan caan ah hmasa bik ah thlaici ṭha a um ruangah thlaici sia a um ti kha Baibal in in sim. Cucu tampi lakah Thufim bung 22 cang 8 ahcun hitin in sim: Dinglonak thlaici na tuh a si le harsatnak na at ding, a ti. Cucu nitin kan nunnak ah dinglonak, fellonak, thianhlimlonak kan tuh a si le kan tuh vekin kan at ding ti kha kan Pathian ih ṭongkam a si. Cuihsin dangdang ah kan zoh bet a si le Jesuh in ziang a ti, "Ngai uh, ka ra cing ding, mi hmuahhmuah an ṭuan vekin ṭuan man lawksawng ka pe ding," a ti. Ṭuan man ṭuanmi kan rel zo kha, thlaici kan tuh kan timi kha nitin kan nunnak kan ṭuanmi, kan dingfelnak, amah hrang ih kan pek awknak, kan thianhlimnak, kan sum awk theinak pawl kha, cucu thlaici tuh kan si ringring ti kha run rel ka duh ih, cucu thlaici ṭha a um vekin thlaici ṭha lo a um. Cucu thlaici ṭha lo a rak tuhtu hi kan Baibal ah zo so kan zoh a si le, hmaisa bik ih kan hmuhmi cu Lucifer kha a si. Satan, rulhreng, rulpinu, kiosa vek ih mithat. Cupa kha a cituh rah kan zoh ta pei. Kan zoh a si le, Satan ti a rak si lo, Lucifer. Van ih vancungmi hmuahhmuah lak ih bawi bik, Pathian sangtu ih Pathian ih retmi vanmi pawl hman ih an upat, an ziang ka ti ding, an ṭihzah zetmi le a thu an ngai zetmi thu a si nain, Pathian a dohkalh cia ihsin Pathian in a tuhmi cu, Pathian a dohkalh ih a tuhmi cu Pathian in leilung ah a thlak ih leilung a thlak hnuah Lucifer timi vancungmi hmin hman co nawn loin Satan tiah Diabol ti cucu a rung co a si. Cucu a cituh rah, Satan hin a cituh rah hmaisa bik a at a si ti kha tuizan caan ah run rel ka duh. Cuihsin sual in hmaisa bik ah sual in a rah, a rah thei. Sual in a rahmi cu thihnak a si ih cucu nitin kan nunnak ah sual ih nung, sual ih um kan si le kan cituh rah cu thihnak a si. Cucu Pathian in sual ih ummi cu an thi ding, ka that ding, misual cu ka that ding a ti ruangah Pathian ṭongkam hi sual man thihnak timi hi leilung tlun minung ah zohman kan luat thei lo. Misual ṭheh kan si ti hi Baibal in in sim. A pakhatnak ah ziang ruangah pianthar kan ṭul, ziang ruangah rundam kan ṭul kan ti a si le misual kan si. A pakhatnak ah kan piangthar thei lo hi ziang ruangah a si kan ti si le kan sual kan thei aw lo. Rundam kan ṭul timi kan thei aw lo. Jesuh Khrih cun ziangtin a rak sim hmaisa kan ti si le, mina pawl in sibawi an ṭul a ti, a dammi pawl in sibawi an ṭul lo a ti. Curuangah misual timi hi ngaihdamtu a ṭul timi hi kan fiang lo ruangah rundamnak hi kan co lo si. Rundamnak hi a thupit zia kan fiang lo a si. Cucu tuizan caan ah hitawkah kan run rel khawm ding ih thlaici vorhtu pali a run simmi sungah a pakhatnak ah lamzin lak ih a tlami thlaici ti kha si. Hitawkah Luk bung 8 cang 12 ah lamzin tluan ah thlai, lamzin tluan ih a tlami cu, a tlami cu mi in an pal ih vate ti, vate in an sar ṭheh a ti. Lamzin tluan ih a tlami ti, lamzin tluan ih a tlami cu vate in an sar, mi in an pal ih vate in an sar ṭheh a ti. Cucu thlaici cu Pathian thu cu a si ko nain hitawkah a tlaknak hmun hi a thupi tuk lawmlam a si ti hi fiangte kan hmuh theimi a si. Lamzin lak ih a tlami kan von zoh a si le lamzin cu a nuam tinak si. Lamzin cu a nuam zet. Hiti kan von rel a si le, lamzin tluan ih a tlami thlaici cu Pathian ṭongkam an thei nain Satan a ra ih an zum lonak ding le runmi an si lonak dingah an thinlung sung ihsin Pathian ih thu cu a lak hlosak mi pawl an si a ti. Hitawkah cutin fiang zetin in run sim fiang zo ih, himi thu tiah run bet bet ka duhmi cu lamzin lak ih a tlami thlaici, thlaici hi a hrimhrim ah lamzin ih tla ding a si lo. Lamzin ih tla ding a si lo. Ziangahtile thlaici cu lo lak ih vorh a si ringring. Asinain kan zoh theimi cu lamzin, lo lakah lamzin a um. Cuih lamzin ah thlaici a tla tinak si cu. Cucu hi leilung tlunah Pathian in misia miṭha tlunah a duhdawtnak ti bangran in a langter ṭheh. Asinain kan zoh hmaisa a si le Pathian in leilung tlun hi a zoh tikah miṭha pakhat hman an um lo, ka thuthlun pakhat hman an um lo a ti. Cucu Pathian in cu lakah cun a thu cu a vorh a si. Cucu thlaici a vorh tikah hitawk ih kan hmuh theimi ka duh zetmi cu Pathian ṭongkam cu an thei nain a ti. Satan in, Satan a ra ih an zum lonak ding le runmi an si lonak dingah an thinlung sung ihsin Pathian ih thu cu a lak hlosakmi pawl an si a ti. Satan pa hin Pathian ih thu kan theihmi hi zum ding hi a ṭih tuk, runmi kan si ding hi a ṭih bikmi a si. Curuangah si a caan ah kan ralpa Satan pa hi kiosa vekin mi a hngirhngir ṭheu ih ṭihnung zet vekin cutin a um a si le Pathian in cutin kan sualnak hi Pathian hmaiah thualthusa bang in cawiter ringring ih, cutin kanmah rori hin Pathian ah rinhlelhnak ding nei khop in Satan pa hin hna a ṭuan, kiosa vekin a caan ah rul vekin, a caan ah thuro vek pungsan in, tangdor zet vek si, fim zet vek si in, Satan pa hin a mawi zet si in, cuti hin a caan ah rul vekin, a caan ah thuro vek pungsan a lem in ti, cumi cu Satan pa ih hnaṭuan a si. Cucu Pathian thu kan theihmi kha zumnak thawn kan cohlan ih runmi kan si lo ding kha Satan pa ih tumtahmi a si. Curuangah Ca Thianghlim ih kan hmuhmi cu nan ralpa Satan pa cu a huk reromi kiosa vekin a ti. A cawl man dah lo a si. Kan ralpa Satan pa hi. Cucu khui ah kan hmu thei kan ti si le, Job sung khalah kan awknak hmu. Pathian in khui ihsin so na rat a ti tikah, leilung tlun ka suk ka sonak in ka ra ti. Satan hi a cawl man dah lo a si. Ziangahtile Pathian thuṭhennak kha a nai tuk zo. Runmi kan si lo ih amah thawi tuar tlang ding kha a duh tuk, a ṭih tuk cu. Curuangah Satan pa hin kan zum thei lonak le kan zum duh lonak dingah thil phun tampi hmangin cutin hna a ṭuan a si ti kha tuizan caan ah lamzin thu thawte thawn malte thazaang run pek awk ka duh. Cuihsin lungsadep lakah a tlami thlaici ti kha kan hmu thei lala. Hitin ka run siar bet ding, cang 13, Luk bung 8 cang 13 ah, lungsadep lak ih a tlami thlaici cu Pathian ṭongkam cu an thei ih lungawi zetin an pom. Asinain an thinlung sung thukpi ah a pil lo. Tikcu tawite sung an zum ih hniksak caan a thlen tikah an tlusal ih a tlusalmi pawl an si, a ti. Hitawkah lungsadep lak ih thlaici a tlami pawl cu Pathian thu cu an thei ve ko, a ti. Pathian thu cu an thei ve ko, an zum lawk ve. Asinain hitawkah an zumnak kha, an zumnak kha, an zumnak kha Pathian ah, hitin kan von rel a si le, an zumnak kha thluak zumnak si. A pakhatnak ah thlarau, taksa thinlung, thlarau ih zumnak a si lo ti kha hitawkah fiangten kan hmu thei. Hitawkah hniksaknak a rung thlen tikah a ti. Hniksaknak a rung thlen tikah cumi pawl cun ti an bansan sal a si ti kha kan hmu thei. Hitawkah lungsadep lak ih a tlami lungsadep a run ti kherkher ih, hitawkah lungsadep kan timi cu Lailam kan zoh a si le lunglak lungkek kawr lak ih feh le sukso hi cu a har zet. Cumi lak sungte ih um caan, ziang kan ti ding, caan malte neih sung khalah Pathian thu duh vek ti duh in hawl phah a si ti. Caan bik, caan neih lo fangte khalah Pathian thu cang thei tawk in dawi ve. Asinain hitawkah Pathian ah ruahsannak, zumnak taktak an neih lo tikah an hnenah harsat, mangbangnak ti a rung thlen sal tikah cuih an zumnak pawl kha an bansan. Cucu Satan pa ih duhzawng, Satan pa ih hnaṭuan a si ti kha hitawkah kan hmu thei lala. Cuihsin a pathumnak, hlingbur lak ih a tlami thlaici cu Pathian ṭongkam, hitawkah cang 14 ah kan run hmu thei sal, ka run siar bet ding. Hlingbur lak ih a tlami thlaici cu Pathian ṭongkam cu an thei. Sikhalsehla leilung tlun donharnak, len duhnak, taksa nomnak in taksa nomnak ti, taksa nomnak in a khuh ih ziangti hmanah a rah cu a hmin dah lomi pawl an si a ti. Hitawkah kan zoh a si le hlingbur lak ih a tlami thlaici cu leiram ṭha, leiram a ṭha ve ko nain, a tlaknak hmun kha a ṭha ve ko nain cuih hlingbur a si. Hitin ka run rel ding, cuih hlingbur ih a ummi cu leilung tlun ti, donharnak, len duhnak, hminthan duhnak, nomnak, sunloih conak, ti hminṭhat duhnak, cu pawl kha a rah ve a ti, hitawkah a rah nain a ti, a hmin dah lomi pawl an si a ti. Hlingbur lak ih a tlami hi thlaici a rah ve nain a hmin lo a ti. Tuizan caan ah hitin kan von rel a si le, ziangtin kan hmu thei a si ti si le, rawl hmin lo ei, rawl hrusulh kan ti maw? Hrulh hram, rawl cu lo ei cu pum a na a si. Kan thei fiang ko ding, hitawkah a hmin lo a ti. A rah cu a rah ve nain a hmin lo, a hmin dah lomi pawl an si a ti. Tuisun ni ah ziangtin kan ron hmu thei, hitawkah ron sim fiang, ron sim bet ka duhmi cu nitin len duhnak, leilung tlun thil le ri, leilung tlun mawinak ti, leilung tlun sunloihnak pawl kan ruah rero tikah Pathian lamah kan lam sangka kan on lo tikah cumi cu nitin kan nunnak ah rah ṭha kan rah thei lo. Kan rah nain kan rahmi kha a hmin taktak lo. A hmin lomi cu rahsia kan tinak si. Ziangahtile rawl hmin lo cu pumpi a natter. Tuisun ni ah kan zoh a si le zumtu mi le fa kan nun thianhlim lo ruangah mi tam tuk piangthar duh lo an um. Sa Eng in hla ah in phuahsak. Tuisun ni ah rawl a hmin lomi kan si tikah kan rah kha a hmin lo tikah midang ih ei bar suak thei lo, midang ih ei ṭihnung kan si. Curuangah hitawkah rah ṭha rah si tho cingin a hmin lomi rah kha a ṭihnung zet, kiang le kap ah hnoksak kan si. Ti, kiang le kap ah hnoksak, Pathian sunloihnak langter thei lo, midang hrangah damnak thlengter thei lo, cumi kan si ti kha hitawkah a hmin lomi rah timi thawn thazaang ron lak khawm ka duh. Curuangah nang le kei kha kan hmin lo a si le midang hrangah mi hnoksak kan si ding. Midang hrangah mi hnoksak kan si ding. Ti, curuangah a hminmi rah ṭha a rahmi kan si ding kha a thupi ngaingai ti tla kha hitawkah ron rel bet ka duh. Cuihsin a palinak ah kan ron kat cih mai ding. Cang 15 sungah khan hitin a ron sim lala ih leiram ṭha timi thu ah khan kan ron zoh sal pei. Leiram ṭha ih a tlami thlaici cu Pathian ṭongkam an thei ih thinlung ṭha le zawnlung tein a cem tiang rah nei ko a pom hngettu pawl an si a ti. Pathian ram ṭha lak ih a tlami thlaici cu Pathian thu an theihmi kha thinlung ṭha le ti zawnlung te thawi a pom ih caan net tiang a pomtu pawl kha an si a ti. Tuizan caan ah kan zoh a si le caan net tiang ti um, caan net tiang kan zumnak, kan rundamnak, kan comi thu kha caan net tiang a daih ding kha a thupi tuk ti kha ron rel ka duh. Cuihsin a pakhatnak ah hitawkah leiram ṭha, zawnlung te, Pathian thusim ngai, Pathian thu, Pathian thuthlun pawl kha hitawkah a ron simmi si. Zawnlung, thinlung ṭha tein zawnlung in kan ti vekin Pathian Jesuh Khrih a rat hrih lo a si hmanah nang le kei kha kan thi leh ding cu. Cumi kan thih tikah zumnak thaw in ti, kan zummi kha kai hnget cingin cumi kan thi a si le cu lungawiza a si tinak si. Leiram ṭha, thlaici ṭha, thlaici loram ṭha kan si ding a si ti kha tuizan caan ah ron rel ka duh. Cuihsin a pakhat, cuihsin ka ron rel bet ding. Zum, cumi pawl thlaici kan vun timi kha zumnak thaw in a vung pehpar ka ti zo kha ti. Cui zumnak kan ti reromi zumnak kha kan zummi kha kan rah tengteng a ṭul. A pakhatnak ah kan zummi kha a nungmi a si maw timi kha a pakhatnak ah kan fiang ta a ṭul. A pakhatnak ah kan zum cu kan zum nain kan zummi kha a thi, a cangvai thei lo a si le kan zumnak kha cak zet hmansehla a laka a si. Ṭhathnemnak a nei lo. Cucu a pakhatnak ah kan zummi kha cangvai thei a si maw, thil ti thei a si maw, rinsan tlak a si maw, biak tlak a si maw, thangṭhat tlak a si maw ti kha a pakhatnak ah kan fiang ta a ṭul. Cumi kan fiang ta lo a si ahcun cuih zumnak kan neihmi kha a lak ta thei. Curuangah a pakhatnak ah kan zummi kha ziangmi a si, zo a si, thil a ti thei maw? Ziangvek minung a si, ziangvek a si, ziangvek Pathian a si ti kha kan fiang hnu lawngah cuih kan zumnak cu thil a ti thei ding a si. Cucu ziang ruangah ti si le, kan zummi a nung a si ih thil a ti thei a si le, kan zumnak parah cumi cu a rah ding ih thlaici kan tuhmi, zumnak thawi thlaici kan tuh, kan tuah, kan ṭuan, kan sim, kan pek reromi pawl kha man a nei tinak a si. Tuizan caan ah thil dang tampi ah peknak tampi um thei nain Pathian par le kan biakmi kan Pathian par ah, Pathian nung, Pathian thil ti thei, Pathian cak par ah kan ṭhum aw lo pang a si ahcun cumi cu a laka a si. Kan i Khristian kan vanṭhatnak a hleicenak cu Pathian nung, Pathian nung taktak ti kan hnenah um ih kan ta a si, a ta kan si, a cohlangtu, a zum ngahtu kan si hi a manhla tuk. Bible hi tuisan ah rak ngan ta, rak ngan sal ta sisehla, kan Kawlram dinhmun thawn le kan Laitlang dinhmun thaw ih an ngan dingmi mi pakhat ka ruahmi ahcun kan ram ih a ra thlengtu Pu Judson kha Bible ah an ngan ka zum si ti. Keimah ih ka rum, ka zuahnak tuisan ah rak ngan ta sehla ka ti ti. Ziangahtile kum 6 sung rori missionary American ram ihsin ra in Kawlram khuate berek kan ti asile, leilung tlun ih ram farah lam ih tel, ram tenau ih tel, thim khuazing, Pathian bia lo, milem bia, cuih hnenah Pathian Thuthang ṭha a rak sim a si. Cuih Thuthang ṭha a rak sim cu kum 6 hnu lawngah mi pakhat a piangthar timi hi a mak ngaingai si. Pathian hnaṭuan hi. Curuangah ziang kan hmuh theimi cu Johan in hitin a run sim cia. Rundamnak thu, rundamnak cu minung ih pek theih a si lo a ti. Ka dung ihsin a ratu lawnglawng in rundamnak cu a pe thei a ti. Cucu Thlarau Thianghlim ih baptisma a run tinak si. Curuangah minung hin rundamnak tuizan khalah kan sim aw rero nain cuih rundamnak hi kanmah ih pek theimi a si lo. Asinain a thu kan simmi a thu ṭan zettu, lei le van hlo hman sehla ka thu cu a hmun ding titu hin cuih kan thusimmi hmangin minung nunnak ah rundamnak, zumnak nung a thlenter thei a si ti kha tuizan caan ah run sim le malte thazaang thawi run pek awk ka duh betmi a si. Cucu tuizan caan ah thlaici vorh thu thawn thazaang run pek khawm awk ka duh bet. Cuihsin thlaici kan zoh hmaisa asile, thlaici ṭha kan tuh asile, thlaici ṭha vorhtu ti, thlaici ṭha vorh, thlaici ṭha kan vorh asile, pakhatnak kan ti zo kha, thlaici ṭha a suak ding. Cuihsin a tlaknak hmun tla a thupi kan ti kha ti, kan tlaknak hmun tla. Cuihsin tuizan ah ka run rel duh bik hleicemi cu thlaici ṭha kan vorh asile thlaici ṭha kan at ding ti kha hitawkah James sungah kan run hmuh ih hitin ka run siar ta ding. James sungah cun James cakuat kan zoh asile, James cakuat hi zumtu mi le pawl, leilung tlun ram tinkim ih ṭhekdarh awmi pawl hnen ih Pathian ṭongkam, Pathian cakuat a si. Tuihsun ni khalah cuih cakuat cu Pathian in a thleng cuang lo. Cuih a thu cu, cucu tam tak James cakuat ih kan hmuhmi cu nundan mawi, thianhlimnak, ṭongkam, umtlan ziaza ti, porh awk lo ding ti, James cakuat in Khrih ih nunzia, Khrih ih nunmawizia kha James cakuat in a langter. A pung a tunmi kha pung a tuah kan ti kei cu James cakuat in. Cucu Jesuh Khrih ih mizia, Jesuh Khrih ih nundan pawl kha James in Jesuh Khrih ih pung tet ti kha langnak thaw in pung a run piah si. Cucu hitawkah a run simmi ah James cakuat cun hitin a run sim ih, Nan lei ih lei thu a run sim tikah lei hi a mak ngaingai, hrem a thei lo a ti. Ziang hmuahhmuah hi minung in kan uk thei nain kan lei hi kan uk thei lo a ti. Kan lei ih kan ṭongmi hi a thupi ngaingai. Kan lei ih a suak tam bikmi hi a thupi ngaingai. Kan lei ih kan ṭongmi hi na ṭongmi vekin na ngah ding ti. Curuangah kan ṭongmi tla kha ralrin tla a ṭul ti. Kan ṭongmi tla ralrin a ṭul. Hitawkah ka run siar ta ding ih Jeim bung 3 cang 10 sungah cun thangṭhatnak ṭongkam le camriamnak ṭongkam cu kan kaa pakhat sung ihsin a suak a ti. Jeim in a run simmi cu zumtu nu le pa pawl hithin a si lo. Zumtu kan si ih ziangah so mi camriamnak ṭongkam kan ṭong ih kan Pathian le kan thangṭhat fawn? Cumi cu a si thei lo ve. Cumi cu Khrih ih nun a si lo. Vanlam ihsi a rami, a thianghlimmi a si lo ve. Nan dundan kha cutin a nung ding nan si lo ti kha Jeim in hitawkah Pathian ṭongkam hitin in sim, Pathian in in sim a si. Cuihsin cang 11nak ah hitin a run ti bet. Cerhtiput pakhat sung ihsin tithlum le tikha an suak dah lo a ti. Cerhtiput pakhat sung ihsi cun tithlum le tikha an suak dah lo a ti. Cucu ziang so kan hmuh thei? Nitin kan nunnak ah zumtu ti Jesuh Khrih ih nun si. Jesuh Khrih ih nun ah hin duhdawtnak hi a mak tuk lawmlam. Jesuh Khrih ih a suakmi, Jesuh Khrih ih awm sung ih a suakmi cirhti nung, duhdawtnak cirhti kan ti ke, kan von rel uar ke ti, duhdawtnak cirhti. Cucu Jesuh Khrih ah camriamnak thawn a suak lo. Jesuh Khrih in leilung tlun minung, Pathian in leilung tlun minung in duhdawtnak hi, cucu a duhdawtnak ṭaang awm suakmi duhdawtnak, cucu duhdawtnak lawnglawng hi Jesuh Khrih ih ṭaang awm ihsi suakmi a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Curuangah Jeim in cun zumtu pawl kan nunnak ah cerhti thlum le cerhti kha vekin um ding kan si lo. Zumtu cu cerhti thlum thawi nung ding kan si tinak si. Cucu zumtu nitin kan nunnak ah a ṭul zetmi pung Pathian ih tetti kha kan nun rori ih kan piah ṭulmi thil a si ti kha hitawkah fiangten kan hmu thei. Cang 12nak ah hitin a sim sal. Ka u le ka nau pawl, lei theikung ihsin olive rah a rah dah lo, sabit hri khal in theipi a rah dah lo a ti. Kan Baibal hi a fiang ngaingai si. Kan zoh asile Facebook kan hman khal a tam, ziang khal a tam ih thil pakhat khat kan von post le soisel ti, soisel comment lakah cun kan rang ngaingai ti, kan LCF cu kan tel lo ta si men thei ti. Comment ah a se zawng, negative zawng ti a se zawng in thil a hmu thei zettu pawl hi ṭihnung zet a si. Asin kan zoh asile kan thinlung sung ih suakmi si ngaingai cun cucu a tam sawn kan von rel asile kan thinlung sung ih suakmi kan ti zo vekin theikung in olive a rah dah lo cu si lo sawm ti, sabit hri khal in theipi a rah dah lo a ti. Cuvekin nitin kan nunnak ih kan thinlung sung ih kan hmurka ih a suakmi tu hi, hi leilung tlun thu menmen ta si thei. Ngaingai te kan ti si le kan hmurka ih a suak dingmi le nitin kan nunzia ih langter dingmi cu Pathian thu, Pathian thlaici, Pathian thuthang ṭha hi nitin kan nunnak ah zumtu mi le fa pawl in suak ding ih, sim ding ih, phuang ding rero kan si ti hi hitawkah fiang tein kan hmu thei. Cucu ziang ruangah ti le kannih cu Pathian ih sungkua, Pathian ih biakinn kan si tikah Pathian ih biakinn ihsi cu a suakmi cu Pathian ih thu a si ih lungawinak, hnangamnak a si a ṭul ruangah cucu nitin kan nunnak ah Jeim in hitawkah ṭha tein zumtu mi le fa an nundan ding kha Jesuh Khrih ih nundan thawi mil aw dingin hitawkah Jeim in unau pawl kha thazaang a pe ih a forhfialnak a si i, a sim hngai, a kawk hngainak ṭongkam, Pathian ṭongkam a si ti kha run rel bet kan duh. Cuih sin kan run rel zo vekin thil kan tuahmi kha kan tuahmi vekin a rah kan ngah tengteng ding kan ti zo kha. Cumi cu Korin cakuat bung 2 cang 10 sungah cun zozo khal a ṭha siseh, a sia siseh, a nun sung i a tuahmi vekin a ngah ding a ti. Hihi a thupi tukmi si. Kan dam lai rori i Pathian hrang i kan tuahmi hi cu lawng kha kan ngah dingmi a si. Kan thih hnuah sir awk man a um nawn lo. Kan thih hnu i thlanlung par i ca ṭha ṭha, biazai ṭha ṭha, Facebook i post awk khan, post awk i hmin ṭha pek awk kha zianghman san a tlai lo. Cucu nitin kan tuhmi kha kan ahpi ngah lo ding, a thitu pa cun kan tuhmi kha kan at ding a si. Tuihsun nia Pathian thu kan tuh a si le Pathian thu kha kan at ve ding a si. Leilung tlun thu kan tuh tam a si le leilung tlun thu kan at ding si. Cucu Pathian ṭongkam a si i kan tuahmi vekin nitin kan nunnak, kan cangvaihnak pawl vekin khan kan at tengteng ding a si ti kha Pathian ṭongkam in in sim. Cuihsin Kolosa bung 3 cang 25 ahcun thil sual tuahtu cu thil sual a tuahmi man vekin a ngah ding a ti. Thil sual kan tuah a si khal le hitawkah kan tuahmi vekin kan ah ding. Curuangah kan tuahmi vekin kan ah ṭheh ding le kan co ṭheh ding tikah kan tuahmi vek le kan nun vek, kan cangvaih vek i kan ngah ding tikah thlaici ṭha, thlaici nung, nundan mawi, nundan ṭha thawi kan nun ding hi Pathian in in duhsak zetmi a si ti hi hitawkah Pathian ṭongkam kan hmuh theimi a si ti kha ka ron rel duh bet, ka ron sim bet thotho ding bet in hitawkah kan hmuh theimi cu tawiten kan ron sim bet ding. Ziangti vekin kan langter ding, thlaici kan tuhmi kha ziangti vekin kan tuh ding. Nitin kan nundan in, kan tuahnak in, tangdornak in, thulunnak in ti, pakhat le pakhat bawmawknak in, thlacamnak in, peknak in, cumi pawl cu zumtu pawl i kan tuah tengteng dingmi nitin Khrih i tuahmi khal a si. Cucu nitin kan nunnak ding a si. Hitawkah Jeim in hitin a simmi kan ron siar ta pei. Jeim bung 3 cang 18 ah hitin Jeim khan hitin a thu kha malte a ron el aw nain a thu kha a ron peh. A ron el aw ti cu a ron sim fiang aw a thu kha. Hitawkah kan hmuh theimi cu mi pakhat in zumnak ka nei i a dang pakhat in tuahnak a nei an ti ding. Ka thulehnak cu tuahnak um loin zumnak lawng a neimi i hmuh uhla, i hmuh awla kei in ka tuahnak in ka zumnak cu ka lo hmuh ding a ti. Hitawkah Jeim in hitawk i cakuattu pawl hnenah zumtu dungtolh an tam zet tinak si. Pathian cu kan zum an ti rero ko nain an rah kha a rah lo tikah Jeim in cutin a si lo. Zumtu cu rah ṭha rah ding kan si. Kan zumnak cu nitin kan nunnak khalah langter ding kan si ti kha Jeim in hitawkah a ron sim i hitawkah ziangtin so tuahnak in a langter kan zoh ta pei. Hitawkah mi pakhat te kan ron rel, kan ron sim ta duak ding. Zumnak i a langtertu Pathian ka zum ti hi a ṭongkam kan hmu lo Bible sungah. Asinain a zum lo, a kaa in a sim lo nain a tuahnak i langtertu mi pakhat thuanthu kha kan ron sim duak ta pei. Hitawkah mi pakhat thuanthu kan hmuhmi cu Israel mi, Judah mi pawl zirhtupa Nikodemas thuanthu kha si. Nikodemas hin Pathian a zum timi hi Bible sungah keimah ih ka zoh cin ahcun ka hmu lo. Pathian ka zum, ka aupi a ti, a aupinak kha kan hmu lo nain Nicodemus in a zumnak cu a tuahnak in a langtermi kha Pathian ṭongkam kan run siar ta pei. Cucu a thupi tukmi Pathian ṭongkam a si. Hitawkah kan hmuhmi cu ka run siar ding, Bible nei kan um a si le nan rak kau duh le rak zoh uhla. John bung 7-nak cang 50 le cang 51-nak kha ka run siar ta pei. Cutawk ih a ummi Farasi mi lakah Nicodemus an timi Jesuh a rak tong dah zotu kha a um ve. Anih in an hnenah cun, kan daan vek ih kan rel a si ahcun mi pakhat cu amah ih hmurka kan theih hlan le a tuahmi kan hmuh ngah hlan ahcun kan hnong thei lo ding, tiah an ti. Hitawkah Farasi mi, Farasi Sanhedrin zirhtu ṭha tamtak, zirhtu lak ih zirhtu thiam zet, zirhtu sang milian pa cun hitawk Farasi pawl lak khalah hin Jesuh Khrih a zumnak kha a tuahnak in a ṭong in ti, Jesuh Khrih cu ka zum timi ṭongfang a hmang lo nain a tuahnak in Nicodemus in a langter a si ti kha kan hmu thei. Cuih sin kan run zoh bet ding. Johan bung 19 cang 39-nak ka run siar bet ding. Jesuh tong dingah zan ih a rak feh dahtu Nicodemus khal Joseph hnenah a feh ve ih zihmui pawng 100 tluk mura zihmui le cingthling rawimi kha a keng a ti. Hitawkah Bible ṭhaten kan siar a si le, hitawkah zihmui pawng 100 lawng kan ti nain, hitawk run siar i, tizan ka run siar i kei tla, zihmui pawng 100 lawng men a si lo. Zihmui pawng 100 hnakin a tam si. Hitawkah pawng 100 kan von ti ko ke tim. Pawng 100 hnuah mura zihmui le cingthling rawimi kha a keng a ti. Hitawkah phun thum tla a si thei. Hitawkah mura zihmui cu cingthling ih rawi, cingthling thawi rawimi tla a si thei, phun hnih tla a si thei ti. Asinain hitawkah Nicodemus in Pathian a zumnak, Jesuh Khrih a zumnak cu a ka in Jesuh Khrih cu ka zum ti kha Bible ah kan hmu lo nain a tuahnak in a langter a si. Cucu Jeim in zumtu mi le pawl in kan cangvaih dan ding thu cu Pathian thu kan sim, kan nunpi kan ti rero mi kha pung in tetti a langter a si. Cucu zumnak cu kan tetti cu a rah tengteng ding, cuih kan zumnak cu a mawi tengteng ding tinak a si. Cucu zumnak lawngin rundam kan si thei kan ti zo kha. Zumnak lawngin nunnak, zumnak lawngin thilti, zumnak lawngin damnak, zumnak lawngin cahnak ti cu tampi, cucu zumnak lawnglawng in a si. Cumi zumnak cu nitin kan nunnak ah langter ding kan si ti kha James cakuat in a focus mi le in simmi nitin kan nunnak ah, aw Khristian pawl, kan zum dan vekin ṭha tein lang uh si. Kan zummi kha midik a si. Kan biakmi kha midik a si. Curuangah cuti nung ding kan si lo tiin James hin Pathian in James hmangin a ṭongkam in tanta ih in simmi a si. Tuihsun ni ah kan tam zet ding tiah ka ruat, keimah lala khal. Tuizan zan nanmah hnenah Thuthang ṭha simtu khal fihnung lawksuak ten um ti cuih nun rak nei ve mi ka si. Tuizan caan ah ka thianhlimnak thu le thil dang thu, keimah ih thu sim ding sisehla, minute tampi sim ding ka thei lo. Sim ding khal a um lo. Ti Pathian thu a si ruangah nitin kan nunnak ah Pathian thu nitin kan nunnak ah a simi cucu Pathian ih duhdan vekin nitin kan nunnak ah kan pung tetti kan langter tengteng, kan zumnak kha kan langter tengteng a ṭul timi kha hitawkah a run sim. Cucu nitin kan nunnak ah hitawkah thlaici vorhnak thu thawn ka run rawisal ding. Thlaici vorhnak thu thawn kan vun rawisal ding. Hitawkah thlaici cu rah ṭha kan rah thei lo ti hlingbur lak ih a tlami thlaici kan tam zet ding tiah ka ruat. Curuangah nitin kan nunnak ah Pathian thu hi kan hmurka ih suak tam ding, kan nunnak in ruat tam ding, kan mit in kan zoh tam ding, kan hna ih kan ngai tam dingmi hi Pathian thu thlaici nung a si ti hi tuizan caan ah ron rel le ron sawm awk bet ka duh. Ka ron bet bet thotho ding, ziang lo khal le pakhatte ron sim bet ka duhmi pakhat Bible te kha ka ron siar ta ding. Luk bung 6 cang 43nak ihsi khan ka ron siar ding ih Bible siar in khan cuti khan kan caan kan ron khar ding ih ti. Luk bung 6 cang 43nak khan ka ron siar ding. Thingkung ṭha in rah ṭha, thingkung ṭha in rah sia a rah dah lo. Thingkung ṭha lo in rah ṭha khal a rah ve, a rah thei ve lo. Thingkung hmuahhmuah khi an rah in theih thei an si. Thingkung par ihsin theirah nan rah, theirah nan rah dah lo. Cuvekin theihmung kung ihsin sabit rah nan rah fawn lo. Miṭha in a thinlung sungih ummi thil ṭha kha a suahter. Miṭha lo in a thinlung sungih ummi thil ṭha lo pawl kha a suahter ve. Ziangahtile minung cu a thinlung sungih a ummi kha a kaa ihsin a suak, tiah a ti. Curuangah hitawkah theikung ti thlaici, thlaici nung, thlaici ṭha, thlaici rah kan ṭul zet nitin kan nunnak ah ti kha ron rel bet ka duh. Cuihsin hitawkte pakhatte ron bet bet ka duhmi cu Jesuh in cang 46nak ah Jesuh in, "Ziangah so Bawipa, Bawipa tiah in ti ih ka lo simmi cu nan tuah fawn lo," in ti. Tuihsun ni ah Pathian cu kan bia rero. Pathian cu kan bia rero, Pathian kan thangṭhat rero nain Pathian ih in simmi, Pathian ih in zirhmi kan tuah lo tikah a thu a thlun lotu le a thu a pom hnget lotu cu ni neta bik ni ah cuih kan tuhmi cu kan at tengteng ding a si. Pathian thu a thluntu pawl cu Pathian ih simmi a thlun ih a ngaitu pawl cu ni neta bik ni ah cuih kan tuhmi thlaici kha kan at tengteng ding a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Cuihsin inn saktu pawl, inn saktu mi pahnih te thu kha hitin a ron sim. Inn saktu mi pahnih thu kha hitin ṭuannak thu thawn thazaang ron lak tlang bet ka duh bet. Inn saktu pahnih ih hnaṭuannak kha mi pakhat kha lungpar ah inn a sak a ti. Cuihsin mi pakhat kha leivut lakah inn a sak a ti. Hitawkah kan hmuh theimi cu inn saktu kha Thufim sungah cun nunau fim pawl in an inn an sak a ti. Asinain nunau aa pawl in anmah ih kut lala in an balsiat a ti. Tuizan caan ah hitawkah inn saktu mi pahnih kan hmuhmi cu a pakhatnak ah tawiten ka run rel ding. Lungpar inn sak timi cu a har ngaingai, caan a heu, tangka a heu, a bang aw, a hnget zet ti hi hitawkah fiangten kan hmu thei. Vutnel par ih inn sak cu olte, leih zukzo ih phun hluah lo ih inn cu ding ve ko. Asinain cuih inn pawl cu an ding veve, a ṭha veve. Asinain hniksak harsatnak, thlisia, thlipi a rong nuai, a rong thlen tikah lungpi par har tak ih inn rak sak rero tu lungpi par inn saktu pa lawng kha cuih inn par a him, nunnak a ngah ih leivut lak ih olte inn a sak ih inn hram a buntu pawl cu thihnak in a nuai ih thlisia tilet in an hren lo ih Satan pa ih uknak hell ram mah kuat ṭheh an si tinak si. Curuangah hitawk ih kan hmuh theimi cu inn sak a von ti tikah tuizan ah hitawkte thazaang run lak awk ka duhmi cu zumtu nu le pa, Pathian kan remnak ah hin har fualfo a ṭul. Nitin kan nunnak ah, kan innsang kan nunnak ah Pathian thu ah, Pathian ṭongkam kan ngai kan theihnak ah har fualfo cingin zum timi, zumnak timi hi olsam a si lo. Zumnak kan zoh a si le, zumnak timi hi martar, harsat tuar ti thaw hin a bang uh zik dingin ka ruat. Ziangahtile zumnak ruangah harsat kan tuar ding hi kan Pathian in in sim cia ṭhehmi a si. Curuangah nitin kan nunnak ah inn kan sak harsa zet cingin Pathian thu khalah innsang khalah nitin kan bih kan kawi, nitin ah thil dang tampi buaipi ding tampi lakah Pathian thu, Pathian ṭongkam kan buaipi har cingin kan tuah a si le, cuih kan tuah man cu kan at tengteng ding a si. Innsang nu le pa, fala le tlangval, kan nunnak ah tui kan tuahmi kha kan fale in an at ding si. Kan fale hrangah, kan tu le kan fa hrangah thlaici ṭha kan tuah maw? Nu le pa khal in ci, fala le tlangval khal in nupi pasal kan nei lai ding, thlaici ṭha kan tuh maw? Thlaici ṭha. Nitin kan nunnak ah thlaici ṭha thawn kan nung maw timi hi a thupi tuk lawmlam. Curuangah Jesuh Khrih cun hitin a run simmi kan hmuh theimi cu, thlaici hitawkah har zet cingin a timi cu, zokhal ka dung a thluntu cu amah ih duhnak tanta sehla amah ih thingkhraw cu pu seh an ti. Curuangah nitin kan nunnak ah thlaici ṭha vorh a har ngaingai. Thlaici ṭha nitin kan nunnak ah thlaici ṭha cu Pathian thu a si. Cumi Pathian thu cu nitin kan nunnak ah mil, amah ih pungtun dan, amah ih sim dan vekin nitin kan nunnak ah thlaici nung, thlaici ṭha cu a rah a ṭha, a par a mawi, a rah ei tlak, par tlak a si vekin cumi cu nitin kan nunnak ih thlaici kan tuh dingmi a si. Tuihsun ni ah hi leilung tlunah kan co lo men thei ti. Kan zumnak le Pathian kan biaknak ruangah hi leilung tlunah kan lian ding, kan dam ding, kan hmin a thang ding, kan siṭal ding, kan mawi ding a si lo, a si lo men thei. A simi tla cu pahnih khat tla cu an um pei cu Pathian ih lai rak rel. Asinain mi hmuahhmuah hrangah a si lo. Mi hmuahhmuah tam zet ih a simmi cu zumtu timi cu harsat nan tuar ding ti kha si. Curuangah thlaici Pathian kan zumnak hi harsat tuar phah cingin Pathian sunlawinak ke kar vingvotu ding kan si ih kanmah ih cross pu in thlaici ṭha fehsuahpi vingvo, aupi vingvotu, langtertu ding kan si timi hi tuizan caan ah Pathian thu thazaang pek aw le sawm aw ka duhmi a si. Kan zaten Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh, ka lungawi.